إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла, и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву. АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш боху вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна хьайна юкъа пардо а йиллий, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна герга ца вахарца, цу кеппара Делах кхоьруш хила, «وقولوا قولا سديدا», нийса дош, бакъ дош, дика дош олуш хила. Шу иштта хилахь, «يغفر لكم ذنوبكم، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». АллахӀ Дала дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамал тойийр ю шу, къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», АллахӀна, субхьанаху ва таӀала, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана стегега, цхьана къонахчуьнга боху цо: «كيف تقول في الصلاة؟» Ламаз тӀехь муха олу ахь, хӀун олу ахь аьлла хаьттина-кх цо пайхамарега, пайхамарс иза стегега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «قال», иза стага боху: «أتشهد وأقول», шахӀадат далийначул тӀаьхьа, ай салам далле олуш ду цо иза, ша олу: «اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار». Я АллахӀ, хьоьга ялсамане йоьху аса, жоьжахатех ларло-кх со. Эй, ялсамане ло суна, жоьжахатех ларве ша аьлла, доьхуш ву иза. Иза стаг кхидӀа боху: «أما إني لا أحسن دندنتك». И ахь олуш долу, ахь хьуна хууш долу кепара ала ца хаьа шуна, вала ца хаьа шена, «ولا دندنة معاذ». МуӀазас олуш дерг ала ца хаьа шена. МуӀаз бин Джабал, пайхамаран сахьаби ву, хьанал-хьарам дика хуучарах хилла ву-кх иза. «فقال النبي صلى الله عليه وسلم», тӀаккха Делан элчано боху: «حولها ندندن». Ай, шаьш доьхург ду-кх и. Ай, хӀокху мел еш йолуш йолу Ӏамал, оха мел лелориг, ялсамане вахархьама, жоьжахатех ларвалархьама ду-кх. И вай массара дийриг а, дан дезарг ду-кх вай, ялсамане езаш, ялсамане езаш, цу чу даха лууш, Дала муьтӀахь хила гӀерташ, Дала бохург дан гӀерташ къахьоьгу вай. Иштта Дала хьарам динарг Ӏад дуьту вай. И жоьжахатех лардархьама деш ду-кх вай иза. А ялсамане муха ю те аьлча, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала аьлла аьлла, аьлла: «أعددت لعبادي الصالحين», боху Дала, шен дика хилла болу лайшна кечйина ша, «ما لا عين رأت», цара цкъа бӀаьргана ца дайнарг, «ولا أذن سمعت», цкъа лергана ца хезнарг, ولا خطر على قلب بشر, цкъа царна дага ца деанарг, иза ялсаман чохь хир долуш ду вайна. И цуьнан масал далош АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цхьацца аяташкахь хьехийна вайна, иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь. Цхьа аят хьахадо вай, сурат Мухьаммад чохь АллахӀ Дала боху: «مثل الجنة التي وعد المتقون», боху. Иза Делах кхеран болуш болу лешна кечйина йолуш йолу ялсаман масал тенах ду, тенах тера ду хаьий шуна аьлча, «فيها أنهار من ماء غير آسن». И чохь хин татолаш хир ду, цкъа гӀо хир доцуш долуш долу хи ду-кх иза. Дуьнен чохь долуш долу хи дукха лаьттача гӀо хуьлу, чам хийцало, амма ялсаман чохь долуш долу хи цкъа гӀо хир доцуш, даиманна цӀена хир долуш, даиманна мерза хаза хир долуш. «وأنهار من لبن لم يتغير طعمه». Шуран татолаш хир ду цу чохь, шен чам хийцалур боцуш йолу шура хир ю-кх иза. Дуьнен чохь йолуш йолу шура ахь жимма йитта-ма-йиттина йовхонехь мусталой дӀайолу, амма цу чохь йолуш йолу шура, иза татолаш чохь ваха йогӀуш йолу, хийца а ца луш. «وأنهار من خمر لذة للشاربين». Молчун чам мерза а болуш, маларийн татоланаш хир ду цу чохь. «وأنهار من عسل مصفى». ЦӀена хила долуш долу моззийн татоланаш хир ду цу чохь. Дуьнен чохь долуш долу моз дукха диъча къаьхьало, амма ялсаман чохь дерг ахь мел дукха даарх, хьуна даиманна цуьнан марзо хаалур йолуш мерза хир долуш ду иза. «ولهم فيها من كل الثمرات». Массо а стоьмашах стоьмаш хир бу царна. Уггар коьрта: «ومغفرة من ربهم», АллахӀ Делера гечдар хир ду царна. И хӀумаш АллахӀ Дала вайна ялсаман чохь хир ду аьлла йина йолуш йолу чӀагӀо ю иза, иза вайна далийна долуш долу масал ду. Вайна массарна деза хӀумаш ду иза, вай массара лоьхуш йолу хӀума ю-кх ялсамане. Делахь а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала дуккха хьо ялсамане вуьгур долуш долу хӀумаш билгалдаьхна вайна. Хьо ялсамане вуьгур волуш йолу Ӏамалш билгалъяьхна вайна, уьш хала яц. Уьш дуккха а ю, егге вай хьеха хан яц вай, делахь цхьаерг хьахор ю вай царах. Хьо ялсамане вуьгур волчарах хӀун ду хьуна аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا أيها الناس», аьлла кхайкхам бина Делан Элчано, хӀай нах аьлла, «أفشوا السلام», шайна юкъахь салам даржаде, «وأطعموا الطعام», меца волчунна яа ма яае, ай сагӀа ло, «وصلوا بالليل والناس نيام», буьйсанна нах буьйшина болчун хьала а гӀиттий ламаш де, «تدخلوا الجنة بسلام», мершонца ялсамане гӀур ду шу, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху хьадисехь хьахийна кхо хӀума ду, шиъ а адамашна шайна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг тоеш дерг ду, цхьаъ а Делаца йолуш йолу юкъаметтиг тоеш дерг ду. Ахь салам даржадаррий, хьо вовше, вай вовше доьзийтар долуший, вайна юкъахь йолуш йолу уьйр тоеш хӀумаш ду. Ахь сагӀа даларрий, вай вовше доьзийтар долуший, вайна юкъахь уьйр тоеш долу хӀума ду, амма ламаз хьуна АллахӀна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг тоеш хӀума ду. И шиъ хьахийна цо адамаш юкъахь дерг, цхьаъ хьахийна цо АллахӀ Дала юкъахь дерг. Ая, вайна юкъахь уггар хьалха барт хиларрий, уьйр хиларрий, марзо хиларрий, уггар коьртаниг хилар гойту хӀокхо. Иштта хьо ялсамане вуьгур волуш хӀуманашах ду хьуна, ахь хӀора фард ламаз маца до, Аятал-Курси ахь дешахь. ХӀинца цхьаберш карор бу вайна хӀокху чохь, хӀан, и хьадис гӀийла ма ду бохуш. И хьадис гӀийла дац. Цуьнан гӀийла долуш некъаш дехкина, цуьнан чӀогӀа долуш некъаш дехкина. И чӀогӀа долуш долу некъаш цуьнан дехкина далахь, иза гӀийла дехкина долуш долу некъаш вогӀу новкъарло еш яц царна. Цундела и цхьадолу и гӀийла некъаш хьаэций, хӀан, хӀара хьадис гӀийла ду бохуш, и нах шайн Ӏамалах ма бохабе. Аятал-Курси хуьлийла иза, я Суратул-Кахф хуьлийла иза. Уьш ша дерриге а сахьихь долуш долу хьадисашца, нийса хьадисашца хьадеана хӀумаш ду. Пайхамар тӀе дуьйна асхьабаша массара шеца Ӏамал йина йолуш долу хӀумаш ду уьш, и Ӏамалх нах богӀа а ца беш, и хӀумаш яржа а ца еш, Ӏад а е. Амма Аятал-Курси хьокъехь деана долуш долу хьадис хӀун ду хьуна аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة». ХӀора фард ламаз тӀаьхьара цо Аятал-Курси дешахь, «لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت». Ялсамане ваха цуьнан дуьхьало йийр ерг хӀума ма дац, цунна валар доцург. Ай, велча а ялсамане вур ву бохург ду иза, иштта Далла муьтӀахь волуш, Дала бохург деш, ма де бохург Ӏад дуьтуш хила везаш ву иза. Делахь а, оцунах бахьана хила тарло вайна вай ялсамане даха. Иштта вай ялсамане гӀур долчарах ду шуна, вай хӀора фард ламаз маца до, я фард ламаз хьалхара 12 ракаӀат суннат вай лардахь. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة». «ما من عبد», цхьа а бусалба Делан лай ма вац хьуна, хӀора денахь татаввуӀан, суннат, фард ламаз доцург, цо 12 ракаӀат суннат лардахь, Дала шена ялсаман чохь цӀа доьгӀа бай. Ялсаман чохь цӀа догӀур ду цуьнан, хӀора фард ламаз сайна хоьттина долуш долу суннаташ вай лардахь. Ӏуьйра ламаз хьалхара ши ракаӀатий, делкъа ламаз хьалхара диъ ракаӀатий, тӀаьхьара шиъ, маьркӀажа ламаз тӀаьхьара шиъ ракаӀатий, иштта пхьуьйра ламаз тӀаьхьара шиъ ракаӀатий, уьш ша царах раватиб олу. Я ламаз, фард ламаз царна хоьттина долуш долу суннаташ ду уьш, уьш доцурш кхин дац бохург дац иза. Суннаташ кхин ду, делахь хӀорш пайхамар цкъа дитина доцуш долу, даиманна лардина долуш долу суннаташ ду уьш. Уьш вай дахь, и 12 ракаӀат, АллахӀ Дала ялсаман чохь цӀа догӀур долуш суннаташ ду уьш. Иштта вай ялсамане дуьгур долчарах хӀун ду хьуна аьлча, вайгахь хила дезаш долуш долу хаза гӀиллакх ду-кх, жимачунций, воккхачунций, массаьрций вайгахь хила дезаш долу хаза гӀиллакх ду-кх. ХӀунда Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق». Цхьаллиг вара цхьа хӀума ма дац хьуна кханалерчу къематдийнахь хьан терза даздийр дерг хаза гӀиллакхалла хьан сов. Ай, хаза гӀиллакхо хьан терза дика хӀуманца дузур долуш ду, кхин хӀуманалла гӀоле дузуш. Иза хьадис сахьихь долуш хьадис ду. Иштта боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تقوى الله», Делах кхерарий, «وحسن الخلق», хаза гӀиллакхий, иза хьо ялсамане вуьгур волуш долу хӀуманашах ду аьлла цо. Я шега уггар дукха ялсамане вуьгур верг хӀун ду аьлла хаьттинчу хенахь делла долуш долу жоп ду цо иза. «تقوى الله», Делах кхерар хьо ялсамане вуьгур волуш хӀума ду хьуна, иштта хаза гӀиллакхий. «وسئل», цул тӀаьхьа хаьттина цуьнга, «عن أكثر ما يدخل الناس النار». ЖоьжагӀа тӀе уггар дукха вуьгур верг хӀун ду аьлча, «فقال: الفم», хӀара батт ю, хӀара вайга лар ца луш йолуш йолу, хӀара батт ю, «والفرج», вай дегӀ ду. Ай, хьарам хӀуманах вай дегӀ лардеш дацахь, хьарам вайна ца магийтина долуш долу эладитанашах, гӀийбатах, намиматах, бухӀтанах, и санна долуш долу, оьзда доцуш долу массо а хӀуманах, неӀалт аларх, кхечух хӀара батт ларъян езаш ю, хӀара мотт ларбан безаш бу. Иштта хӀара моттий, хӀара дегӀий хьо уггар дукха жоьжахати тӀе вуьгур долуш долу хӀуманашах ду аьлла, Дала лардойла вай. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диканиг ала я хӀума ца олуш Ӏад аьлла вайга. «أكمل المؤمنين إيمانا», боху кхечу хьадисехь, уггар кхачам болуш ийман долу муъмин нах муьлш бу хьуна аьлча, «أحسنهم خلقا», гӀиллакх хаза дерш бу хьуна уьш аьлла. Иштта вай фард дин, вай Дала тӀедехкина долуш долу ламазаш вай шен-шен хен чохь уьш кхочушдарра, иза хьо ялсамане вуьгур волуш долу хӀуманашах ду. Иштта вай хӀокху шарахь, хӀора шарахь доьхкуш долуш долу хьаьжжа: «الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة». Къобал хила долуш долу хьаьжжа, цуьнан бекхам ма бац хьуна ялсамане бен аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта: «من حج», хьаьжцӀа ваханарг, «فلم يرفث», Шен мотт ларбо цо оьзда доцуш долуш долу хӀуманах, шен бӀаьрг ларбо цо гӀуллакх доцуш хьежарх. ولم يفسق, Ӏеса ца хуьлу иза, иштта и хӀума лардеш цо хьаж дахь, رجع كيوم ولدته أمه, шен нанас дуьнен чу ма ваккхарх терра цӀа вогӀур, къинойх цӀанвелла цӀа вогӀур ву иза боху. غفرت له ذنوبه бохург ду-кх иза, къиношна гечдийр ду цунна аьлла. Иштта хьо ялсамане вуьгур волуш долу хӀуманашах хӀара ворхӀалгӀаниг ду вай хьахош, тӀаьххьара ду хӀара. إماطة الأذى عن الطريق, нахана новкъара хӀума дӀаяккхар. Нахана новкъара хӀума дӀаяккхар хьо ялсамане зе дийр долуш йолу хӀума ю-кх иза, царна новкъахь йолуш йолу хӀума дӀаяккхаро хьо ялсамане вуьгуш хилча, нахана зе ца даро, нахана хьайгара диканиг бен ца гайтаро, хьайгара цкъа цхьа сингаттам нахана ца балийтаро хьо ялсамане вуьгий хаа деза вайна тӀаккха. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة. Цхьа къонах ма гира шена, ялсаман чохь хьийзаш ма гира шена иза, في شجرة قطعها من ظهر الطريق. Нахана новкъа долуш долу, некъа тӀе даьлла долуш долу дитт дӀахаддар бахьана долуш. كانت تؤذي الناس, нахана зе деш хилла иза дитто, и дитт, делахь, нахана зе доккху аьлла, дӀа а хадийна, новкъара дӀадаьккхина-кх цо. И бахьана долуш ялсаман чохь ма гира шена и боху Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта Билалега, Дела реза хила цунна, хьан лар ялсаман чохь хезара шена аьлча, ахь хӀун Ӏамал ю аьлча, цо аьлла йолуш йолу Ӏамал хӀора ламаз маца оьцу, суннат ламаз до ша. Иза вай ялсамане гӀур долуш долу бахьанашха бахьана ду. Хала хӀумаш дац вай хьахийнарг, цхьаллигора цхьаъ а, атта хӀумаш ду уьш. Вайга массаьрга далур долуш хӀумаш ду уьш, вай дерриге ца дахь, цхьадерг кхочушдахь, вайна ялсамане даха бахьана хила тарло эцу Ӏамалшха. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, ялсаман ахӀланах дойла вай, Дала диканца бекхам бойла ладугӀарна.